Сегодня Хакасская республиканская филармония подвела итоги прошедшего 28-го концертного сезона. О самых ярких моментах журналистам рассказали на пресс-конференции. Этот 28-й концертный сезон навсегда вписал в себя культурную жизнь республики. На сцене филармонии после 36-летнего перерыва была восстановлена первая и пока единственная хакасская опера «Чыныр хус» композитора Александра Кенеля. Он сумел соединить в одно хакасский народный эпос и симфоническую музыку. В возрождении оперы были задействованы все силы филармонии и других учреждений культуры. Действительно, это историческое событие, и это, опять же, моё субъективное мнение, но мне кажется, что каждый человек, который живёт в Хакасии, который любит эту землю, который гордится нашей древнейшей историей, должен прикоснуться к этому событию обязательно, потому что опера у нас пока одна. Премьера восстановленной оперы «Чыныр хус» состоялась в декабре 2016 года, но посмотреть получилось не у всех. Поэтому на закрытии творческого сезона 6 и 7 июня филармония по многочисленным просьбам зрителей решила повторить грандиозную по нашим меркам постановку. Кстати, несмотря на то, что концертный сезон закрывается, двери Хакасской филармонии будут открыты весь июнь. На этот месяц запланировано ещё пять больших концертов.